Ka music video wa da rwai hei ktien War Jaintia iwa pyrtuit Sohphui P'ai Rhen, wa ak da u Sunday Salehe uwa leh chutia wa bna nam ha Ri-loom Jaintia, deilang wa ka Monalisa Chyrmang, da pynlait paidbah ya ka ynne i janmiet ha ka YouTube channel yong ka Kam Entertainment Production. Ya kani ka music video da pynwandur da u Michael Myrchiang kam u director uwa man leh kam uwa chna phlim wa nyngkong ka thaiñ War Jaintia. I parom kani ka music video da pynwandur hei yatoh wa ka kynthai ka wym chongkhia i man i long, kawa yalai charang chibet da uwi chibet da uwi. Wei katwa pynsñiawthooh ka bei u pa leh ym ap ko yei sneiñ, hei wa khatduh ym yoh sa da chim ko kat uwa jan hi eh.